Katolik mvshøl dvtit tvle we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø tòìe. Emperor koqkv́m svng gvray dø noqshì we wa we kàgo taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Móngdàn vrv̀m taq angmaqò vdèdè núngøm we gvray rì nvng pungdvrá rì vdá yv̀ngì. Inìgø Roma rìò wul kaq vjā bǿì mèpvng Roma svngrì nø angmaqò gvray svng tiq mvlá nò nø lv̀ng yv̀ngà. Lv̀ngdø̀m taq nø Emperor koqkv́m svng gvray dø dvdutò nø noq yv̀ngà. Inìgø wedø dvdutnò we nø dvtv̀nshaq í we dvrá rì svng tiqhvnse wa mvzv́n we dvdùshaq tiqlòng í yv̀ngì. Roma cv́ng gvray rì gø shø̀ngshv̀ng dvdùò we angni taq gvcøp dvløt nø mv̀nshì we taqkèní dvgùng shvring we wa yv̀ngà. Pvlacè dvng nvng ceng we bv̀nlì nø tvné mv-vl dv́ngte høqshaq í yv̀ngì. Nv̀msvr lvp kèní pung nvng ceng we vyuqcaq rì gø lú nò nø vshèr yv̀ngì. Wedòng taq Cult of Mithras nø gvzà dvkv̀ng we í yv̀ngì. Welòng pung vl we shvrà nø Pàcíyá í nø God of Light wa nø shvring nø noqò we íe. Wepungò shvngøt dvtú we dvng nø rvcv́ng cèrìò shvngøt dvtú we dvng nvng tvné vbóng nìgø ang jǿng taq nø pvttut vcv̄re. Wedø vl we pung taqkèní vsvng rìò nøt mvcø̀n nø, vsvng rìò nøt mvcø̀n nø pvlacè dvng nvng ceng we pung kaq svng mvrøt nø bál we kaq svng dvta nò we íe. Wervt cv̀nshé we lvngaré nvng svmaré rì nø shvla we laqyà shvmv̀nshìlv́m rvt yvk rvzaq we shvmv̀nshìlv́m rì mvdv̀m nø walv́m dvkv́mshì lúngì. Angmaq svng nø Stoicism wa nø tøò we Katolik shvngømré mvshǿl dvtit tvle we tìò taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.